खामार के चुम सेमी या तुम para hakal waktu yo kurung karen berkeri kuno berei asli ni ya kedara na mana yo buya dukan kong mani mani tang sudia patar mani kali mata bufur khamani mo horne ya kata rokung hana boma haike kham kani khobar ma khanro funga da saiman na horo da saiman horon hotung horon phai ka le phai sa bil bo nor phai bong ro bai doi phai ya ngai not bo ba akunar mulia ta neke omo post office tam khai ha nemo post office tam khai angpus masta nini mung khai promote de barma jadi mia je o bazar je khamani o khaman time mo current thesati wati phai jong already nagai boi oro jara bazar na khonai ro borok kamot bazar tak hayung tong kha ni nai phai che borok amunung mani nagai nai lema pore sung kyabuk hemang khau jaga bahai je o dugane kaisa pali electronic pali amo khatra berajak berajak ke sung jara elaka basi sung phai wan thuka je omo kuno current boya kuno nini oro bui kokai kamne bono ning oro je mani tongnai malik rok borok bo kuno walai sulai ngai borok boya borok tono sada sida borok o bazare ব্যবসা খাইছানাই borok rok ngai sing wan thuka je o pali nugui je o jaga miya bazaro sikok haboi sikok mani khomani porebo borok khori kala haini sung oro elaka pasi darna khlai tong tabu gaman bagai investigation saitong thanaro khaijak dai fire service ro khaikya amo investigation man kore kam legal khino amo nujang naikya nini mung khai sagi an bung ke durga sonda ma ango area ni basin dalo ani duwan khan na khungta bune rejekta te khune kan mal daga ma pali boma haike kham kana hai bkha wanchu khamani ke to ha kha ga ma ke to ngai ke semia an pali ka sai koro se to kari jak ma kha kai mia horo koita rogon ro khobor ma kham ka nai ang khobor ma kha tai 9:30 ka kasi busuk ni rangmari rok ni hai om hai mane kham ka 12 lakh tam kham ka kise saide khanari mano hamar abu duganan mane oro motamoti dong aba bisi dam ni pali khamka please khamka amro kharita rabar ke da to no ni rabar to sa wona hani to ro tam kok kesar na musu de sogui tongnai ba oma hai samung sitara tangnai rong aba ang tam sa sa bro tam mo thu ko kha nung kuno political logo involved khlaijar rok to nin mung khai isi kumar da